Nyob zoo na, tus ntawm no yog tub sab, nyiag kua muab xoo, nyiag tus yawm txog cov qos taum noj na, tus yawm ko chim chim txog muab nyiag tag, es yawg tsis lob noj yawg thiaj chim na. Wb tuaj thaj yawg ntes coj los khi no, tab tom nws tseem luag thiab luag xwb thiab. Tus pem no nws tus kwv na, yog tub sab, tub sab nyob npam Muaj Veeg na. Txom nyem kawg. Tub li tub nkeeg, mus tsis mus khwv noj tab paub mus nyiag xwb twb yog. Yawg chim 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 muab yawg qos taum nyiag noj tag. Tub sab no, muab ntaus xwb na. Peb khi mas txuaj ntxeeg li os. Khi qhov txiaj qhov tsua ntawm no, tshaj ntawm no tshaj na. Khi qhov no, khi txoj zwj na. Vim txawm yawg, yawg mas qos taum nyiag noj tag yawg chim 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 chim. Tub sab nim luag thiab yom, quav dim os.